Tsam tom thaub yuav ceg ntawd thaum twg los zaum thaum twg los zaum dhuav dhau yuav muab yuav sib. Thab laus, koj tus koj mas ua tsis tau dab tsi li, koj zov tsev kuv mus ua si na. Koj niam, twb yog zuav ceg los twb tsis yog kuv txhav txhav zuav ceg mas, koj nrog kuv nyob mas. Koj yeej tsis xav mas, tiam sis kuv tseem hluas kuv tsis tau xav tias kuv neej yuav kawg rau koj na. Koj niam, tsis pais os, nrog kuv nyob xwb os. Txhob hais dab tsi ntau, koj nyob koj zov tsev kuv mus ua si os. Tsis tau yus lov ceg poj niam, tsis pais no xyov nws pais nws dab tsi li, tsis paub li, yus nyob tsev xiam qha thiab pais qhov twg los tsis tau mas xyov. Yus tawm mus nkuj tuaj mas, yus mus kiag lub no. Tij laug, koj twb tuaj ntej los? Tuaj mas, koj tuaj lawm? Los no koj, los koj. Kuv xav tias kuv de peb lub ntsuab no tab sis kuv ho pom ob lub siav no muab lub no koj noj. Ib lub no thiab. Koj noj ib lub los ob lub? Kuv noj ob lub. Noj. Koj tuaj no es puas muaj neeg pom mas? Ntshai tsam muaj teeb meem rau kuv xwb los. Tsis muaj li os, kuv tus txiv pom tib si, kuv tus txiv ceg ceg tawv twb tuaj tsis tau zaum nram tsev xwb. Yog li ntawd mas zoo heev li yog ntawd na. Yog li ntawd lawm ces kuv noj lawv qab na. Nrog koj noj qaub qab qab yog. Yog li ntawd ces tsis muaj neeg pom yog. Yog ntawd mas koj puas kam na? Ua es kam tsi na? Ua kam li no, no no xwb mas koj tsis paub lawm cas na. Tog taub kiag lawm na. Li koj xwb, ua li no ces txhais tau tias mus kev xwb lauj. Yog qhov koj ntag mas. Peb mus ncig puag pem cov hav tsawb pem yog. Nyob no thiab tham yog. Koj tuaj no koj tus txiv puas hais li cas na? Kuv xav tias yog kuv tham koj tseem muaj txiv ntshe kuv muaj lub txiv txhaum loj pob. Kuv tus txiv kiag tawv twb coj tsis tau kuv tuaj ua si no ib zaug li os. Los, ces yog ntawd ces yuav ua li cas wb thiaj sib tau mas? Yog tias koj hlub kuv tiag ces kuv muab kuv tus txiv ceg tawv ntawd nrauj kiag ces kuv los yuav koj xwb tiag. Cog lus yog? Cas koj txhais tes txias luaj na. Ces kuv sab zom zos koj sab txias luaj. Pab yog, tsis muaj neeg pom ces wb mus ncig sib yog. Ub, koj ntsia lub txiv tsawb no mas ntxim hlub yam koj ntag hos. Liab ploog li koj lub ntsej muag no na. Pab yog, cas koj tsis hais lus na? Ces yus twb mus tsis tau kev no li, poj niam tseem pais ib hnub no li thiab tsis paub txhawj txog yus li, tsis los nrhiav su nrhiav mov yus noj li, dej los tsis tau haus li. Poj niam tsis hlub yus li ne. Zoo li thaum hluas poj niam yeej hlub yus thiab thaum yus tsis tau los ceg ceg tawv no na. Poj niam los li tshaib plab yus mam nrhiav yus noj. Nrog kuv ncig hnub no puas lom zem na? Los mas. Los no. Yog li ntawd ces ib hnub no lawm yom, ces koj mus tsev na, kuv mus tsev, ib hnub no wb mam rov qab sib hu dua na. Ntawd na, ces koj nyob na, koj tsij mus tsev tso ces lawv cem cem koj na. Nws vawm ntawd mus tsis tau kev, Tus poj niam yav tuaj tuab ntws tuab ntws yus thiab yog qoos tiag tiag. Kav liam, ua haj tseem nyog thiab. Koj mas ntxim hlub npaum lub paj no ntag. Tsis yog zoo li lub khi no, hais zoo nkauj li lub no. Nws hais tias nws mas nrauj nws tus txiv los yuav kuv no ne. Nws ua puas yog laib ne yog? Kheev lam yog nws hais tau, ua tau, kuv yeej yuav tiag tiag ntag tiag. Ha, yog, kav liam ua siab ntev, ib ob hnub xwb seb nws txiav txim ua li cas, yog ua li hais lauj, kuv yuav kiag nws los ua poj niam na yog. Zoo siab qhov koj ua tau thiab koj hais tau, koj ua tau tiag tiag kuv zoo siab tiag tiag lawm. Koj ua tau li koj hais tiag tiag lawm, koj nrauj koj tus txiv lawm, kuv yuav hlub koj thiab ua txhua yam zoo, yuav yuav tshiab koj hnav, yuav ua mov koj noj, yuav tsis pub koj txom nyem ntxiv lawm los? Koj txhob dag kuv na. Tiag mas. Pab yam. Kuv lub tsev ces nyob no tiag. Kuv lub no twb los nrog kuv nyob lawm, ua ib ua zoo rau koj nyob na. Nqa tus ntoo no, koj nqa tus ntoo no mus txheem lub tsev nkauj npua tod na. Niag ntoo no hnyav cuag no, hnyav los ua mas zoo rau kuv thiab na. Yog, yuav tau poj niam los lawm mas poj niam siab zoo pab yus tas li xwb. Yog lawm ntag, yus txoj hauj lwm mas yog txoj no ntag. Nyob ntsia poj niam ua xwb. Yus twb yog txiv los tsis ua tej no, tej no hauj lwm txiv neej xwb na. Txhob yws yws tau thiab mas. Koj txiv, los pab kuv ua mas, hnyav kuv ua tsis laib na. Koj tus poj niam ntawm koj na, tub keeg tag npaum na, tej ntawm koj xwb yooj yim li yooj yim na, ua tsis laib thiab nkis mov dhau lauj. Kuv yuav tau koj yuam kev os koj niam. Tej no hauj lwm txiv neej na, ces koj tsis ua koj tseem txib kuv tuaj ua thiab. Tej no hauj lwm txiv neej na, kuv tsis thab ua li. Koj tseem los thiab na, ua tus neeg koj kav tsij ua los me. Phem tiag tiag thiab lauj, tos kuv tus npawg ceg tawv muab nws nrauj kiag los los phem tiag tiag, cas mus tib lub pob tw qaib dej qaib dej qaib dej no lawm thiab. Koj tsis ua los kuv tsis ua ua thiab. Thab tsis khiav. Tej niag hauj lwm txiv neej tsis ua tseem kom tej ua zov tib pob thiab. Cas yuav nyaum tag npaum, txav tom ntej kuv nrog koj zaum thiab sob. Nyaum dhau. Koj tus poj niam ntawm koj na, tos npawg ceg tawv muab koj nrauj kiag los yuav kuv los koj ua me me xwb na, tus uas tsis tau txawm siv kiag los lawm thiab. Zoo li no mas yuav sib yuav tsis tau li lawm hos yog tsis sib pab na. Tim koj ntag los koj ntxias ntxias kuv, kuv nrauj kiag kuv tus txiv los yuav koj, koj tseem yuam kuv ua qhev. Ua, nws yuav tim kuv na, hais tsis tim koj thiab es kuv hu kiag koj tuaj kiag ne. Kuv thiaj li dag koj kom koj los ces dag no los ces yuav tiag tiag tab sis koj siab tsis zoo ne. Txhob hais dab tsi ntau kuv puag koj. Txhob khaws kuv, phem li koj kuv tsis yuav koj li os. Cas nyaum thiab na. Tsis yuav los kuv tsis yuav koj thiab. Niam txais tog txiv ntxais nta zoo no xwb ces koj yeej tsis hlub kuv kawg, kuv los yeej tsis hlub koj tag thiab na. Yog tsis yuav ntxiv lawm. Mus hauv tsev. Kuv tus txiv ceg tawv puas nyob tom tsev ne? Yus twb mus ib zaug noj rov qab los, nws puas yuav yus ne? Kav liam mas, yuav tsis yuav los yus yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog nce mus kiag. Cas yus niam nyob ib leeg xwb, yus ceg ceg tawv poj niam muab yus nrauj tag, tsis muaj tus hlub li, tsis muaj tus los pab tu yus, ua zaub mov yus noj. Ces tsis muaj tus los tu yus li. Kab lam hais tias muaj txoj hmoo nws niag txiv muab nws nrauj rov qab los yuav yus ces kuv yeej yuav, kuv yeej rov qab hlub nws. Nco kuv tus me niam nkauj siab zoo, nco tiag. Ces koj niam quaj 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 qhov muag sau tag li na. Koj twb los, nco koj, koj ncaim kuv mas ntev. Koj niam yog koj tiag tiag los sav, nco koj heev os. Txhob quaj txhob quaj, kuv twb rov qab los, yog kuv kawg mas. Txhob quaj, los wb mus hauv tsev. Li ntawd niam.